Lu kagak mau pamit sama gua? Lu jadi kagak nyisain bubur buat gua sama si Bobby buat buka puasa? Yah, Ndin lupa, Be. Ndin bikinin sekarang ya? Kagak usah. Lumayan gede-gede. Main dulu yuk ke rumah gua. Gua kagak bisa, Rod. Gua mau ke rumah si Mae nganterin ikan lele ini. Pasti dia suka. Kalau lu, Di? Ulu-ulu Ji, mah apa tuh? Saya kan mau masak ikan mujair ini pas ke rumah. Lumayan kan buat makan malam. Alah, kalau goreng ikan doang kan cuma sebentar. Pak Haji mah enak atuh. Tinggal ngasih ikannya sama Po Uyuy langsung mateng. Kalau saya siapa yang gorengnya di rumah, Ji? Ah, ya udah, kalau lu berdua kagak mau mampir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Weh. Kue keringnya mau diantar apa mau dijemput, Mak? Gak diantar atau dijemput, Mbak Yanti. Terus mau diapain dong? Kue keringnya mau dibawa ke pelanggan. Mak mau promosiin kuenya sebelum ada yang pesan. Bener kan, Mak? Iya. Ya udah, saya pulang dulu ya, Mak. Di, Ya, ntar malam berangkat rawehnya bareng lagi ya? Iya, Beh. Tapi saya mah mau di saf paling depan, Beh. Emang apa di saf paling belakang lu? Ulu-ulu, Babe saya malu sama jamaah yang lainnya. Malu kagak enak ngapa? Beh, Babe mah sebentar-sebentar nengok ke belakang ke saf ibu-ibu, melirik-lirik ke emak, ya kan ngaku. Assalamualaikum. Salam. Apalagi yang mau dibeli di pasar ya? Coba Tati lihat catatannya, Mak. Kayaknya udah lengkap semua, Mak. Yaudah, kita jalan yuk. Lo siap-siap deh. Iya, Tati mandi dulu ya, Mak. Gak usah. Nah, kita cuma bentaran doang kok. Ganti baju aja. Iya, Mak. Ada yang lo tunggu, Mot? Iya, Bang. Siapa? Yang mau beli koran. Telepon aja atuh, Mot. Suruh datangnya cepet. Iya, Mot. Suruh aja keluarganya, orang kampung, orang Karang Taruna kalau perlu. Biar koran lu cepet habis. Cek, Bang. Iya, Bu. Tinggalin aja kuncinya. Jadi nanti kalau laki lo pulang bisa langsung masuk. Kalau ditinggalin nanti ada maling gimana, Mak? Ya simpen di mana, kek? Di sono no, di bawah pot tuh. Tapi ntar Bang Ojak nggak tahu, Mak, kalau kuncinya ditaruh di situ. Ya entar lo kasih tahu, Tati. Udah, buruan. Ntar keburu sore. Kita nggak naik bajai atau taksi, Mak. Kagak. Naik angkot aja. Ayo, jalan kaki ke sono. Ke Gang Senggol. Yuk. Ayo. Yanti. Ya, Beh. Lu dari rumah mamanya si Tati ya? Iya, Beh, betul. Ada apa, Beh? Ada kagak si Maya di rumah? Ada, Beh. Kebetulan gue mau ngasih hasil pancingan gue buat si Mae. Makasih ya. Iya, Beh. Stop, stop, Bang ya. Ini, Bu. Iya, Bang. Bang, helmnya. Iya, Bang. Habis belanja, Bu. Iya, Bang. Habis dari bazar. Bazar? Bazar apaan? Bazar baju-baju muslim. Ada baju koko, ada mukena, kain sarung, peci, ada kurma, ada sirup. Ih, pokoknya macem-macem deh bang. Murah-murah. Nih lihat, saya beli kerudung 150.000. Emang harga sebenarnya berapa? 400 bang. Murah amat. Di mana mau bazarnya? Nih, tadi kan kita dari pangkalan. Nah, dari situ kita lurus. Nah, terus tadi kan ada klinik. Nah, klinik kita belok kiri. Nah, tuh kan ada parkiran gede tuh, Bang. Nah, di situ itu bazarnya, Bang. Oh, iya Bu, saya tahu. Makasih Bu ya. Iya, Bang, sama-sama. Assalamualaikum. Mai. Assalamualaikum. Ma, kita naik bajai apa naik taksi? Kita naik angkot. Kok lu nanya lagi sih? Ya, siapa tahu aja Ma berubah pikiran, mau naik bajai apa mau naik taksi gitu. Bob, tolongin Papa ambil santan dapur. Bobi masih lemes, Pak. Aduh. Bob, kamu kan kagak ngapa-ngapain. Kalau bukan kamu yang bantuin Papa siapa? Cepat ambil. Edin, ngapa lu marahin anak lu? Lu puasa kagak? Puasa dong, Be. Edin, lu tau kagak? Kalau lu marah-marah gitu, pahala puasa lu berkurang. Iya, Be. Tapi Babe marah-marahin Endin. Ntar pahala puasa Babe berkurang loh. Tis, Pur, geser dong ah. Tis, temenin gue yuk. Temenin kemana, Jak? Beli mukena buat bini gua. No, di bazar di sono. Kamu mau beli mukena buat Potati? Iya, ntar lo sekalian beliin buat bini lu. Iyo. Iya, iyo. Ah, Jak. Saya mah males, Jak. Kalau beli barang nggak bareng sama istri teh. Emang kenapa? Soalnya kalau saya yang beliin, suka salah-salah beli. Yang menurut saya bagus, ternyata menurut istri saya jelek. Nah, udah dah, gue jalan sendiri aja. Jadi cuman kopi sama gula aja kan, Kong? Iya. Ya udah, gue jalan dulu ya. Iya, iya. Edin, lu kagak mau pamit sama gua? Lu jadi kagak nyisain bubur buat gua sama si Bobby buat buka puasa? Ya, Ndin lupa, Be. Ndin bikinin sekarang ya? Kagak usah. Koran, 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 koran. Koran, koran. Koran, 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 koran. Koran, koran. Koran, koran, koran. Koran, koran. Koran, koran, koran. Koran, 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 koran. Kamu mau kemana? Gue mau nyari tempat tidur yang enak. Di sini berisik. Wow, koran.